Goda ho pocche, hitte hole mon murot bej mone gorong ho porede ai de. Ei ibeni olode ekkun bor bor muro dokken ai igun. Ei hulo hul goda bor muro. Te ikkunu mui tomare degem mui amar Borgangan. Borgangan olode jet nahi hinang hoide ei hai hure bej guri olode Borgang parot nana ekkan hinang hoide adam bojotti guri age, ami bej gurinei olode Changmaun age. Ei se Borgangan mui degebatte jangor tomare. Te Borgangan do ekko prai je sigon oi jalloi obo lo. Majonni homi jatte oini Borgangan. Homer do. Ei Borgangan. Hintu ikkunu homileyo do hosto. Ete ole goda gara jai. Iben eksolla iye prai almost idu doge ecche, ibe olode Majigado idu age ikku bottomane. Te Majigadottun engeri mane ja, iyen olode sigon pot, hono concrete pot noi, step-o hono no banan hintu. Tobu jai hok, indi bajar po ami ujol lamon guri. Jen nahi degongor iben olode Majigattan, ui ohuledi gurinei hinang hoide, sindi hulo poregoi. Ohuledi jen degongor. Iben olode Homola Bagan adaman, ekka melo puroni adam. Te jai hok, sen do ekku iyottun udi jenei ekdom Nunsuri hai gurinei ekku se Homola Bagan adaman bojotti gottonnoi. Te degelung mui tomare amar ei je mane, Majigador iyegan ai homme gattan ai mainly olode. Te ibe amar maji sabe age, te onek customer barse age, o maji. Te ejo benne benne par guri di no pai nai, bajar podo ejo no ejon, ecche do sukkurbasse prai hom ejon, o. Malsuri, Debasora, Bandesora, sinittun juni ele siun, Agro hulleun ele siun direct bodedi ejon. O. Bekkun bodedi. Ikko bek bodedi prai iye hi nang hoide par income-o hom oye dokke nai, o. Te ibe olode ama maji, bohut puroni maji te. Ortat olode ei hulo hul par guri dede ai te. Bohut bojor puronittun duri sekke mone gorong ami langta gadi nahi sanye dokken obong, tara dijon elakke nakso loi ai. Te nakso do ikkunu te ama somajottun hajer neyo aro ni. Te do baluk bojor olo mara pocche de. Baluk bojor oye do. Nakso. Te tor do jo obode noi ni, 20-25 bojor ugure obode noi ni bana maji haman. O. 40 bojor gocchong mui. 40 bojor o? Sade iye, te ole 40 bojor gocche, hintu te thik se healthy ai de, doromoro maji olode. Ibe olode ama majibo, tatte ami onek upokar pei. Te amare ei ye jen nahi degangor, ei gattan mane te par guri dede ai, ei hulo hul. Iyen amare par guri de, mane iyen amatte ekkur upokar oi. Degangor Borgangan tomare bohut sigon oi jeyegoi. Ei hulo hul hintu thik se sor pocche. Iyeni goda sor ai. Iben ode Ilibago bod obo nahi ejette iyen. O. Ei ibe olode Agro bod, ejer lare lare benne benne ai de. Te Borgangan olode bohut homi jeyegoi, passenger-unotte bohut hosto oye, uyo so. Indi bod huleyegi mal matta tullonni. Mal matta do haje onno ekkan mal matta noi, iben olode amar jumor ton pat. Nana borondor je mane organic vegetables age amar. Ei se organic vegetables mane tullonni lare lare guri hallongoi bugi bugi ai de. Ei bajar poune bajar. Undi ekkan bod ejer aro lare gurinei hulolli seno. Oi desi. Tolloi ami ek boyosse, tui mottun bohut badi. Mottun ekka jeda oye. Ei tottun jo ekka jeda, jo ek boyosse dokke nai ami. Ta mui olunge ekka buro oyong tattun hintu. Ekka sadharon hi nang hoide ojolo mui dangoro tattun. Ibe olode mor bei Punyodon babu master. Hodok, me sak hodok? Bekkani loyon na. Ado ami badayo na pelong. Hi dor hangara? Hangara no loyon? He? Hodok igun? 150 tenga. Mui 50 tenga loyong. Oi ni? Ayo, hoi, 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 bedu. 50 tenga re iye loyong. Oh, pare do sigun. Indi 100 tenga. Ene ekka design gocche ni, iye dekkore dole guri packing gocche. Packing ola yo, hangara gun uttun hoda. Ado jog goran. Hangara igun, igun 150 tekke bile hangara gun. Tare hajat boreye de. Hala agon, thik agon, no? Ene do gor gor agon de. Ba, ecche bajarot ijebe puja birini ekka monga mukke lager, dam mukke lager. Hintu bekkune duri sadon monot no porer, rate tan olode 150 tenga hon hangara haja hon ai de. Te hintu ubot bahut dol dol sobji age mone gorong. Nei me sak bada no pelung. Bekkan loyon. Eh? Muri gude loi soddo. In muris mone gorong ecche sosta oyon na hijeni. Hi dor oyon muris? Hi dor? 100, keji 100 iye taja muris. Taja muris keji 100. Puro sosta oyon. Ei bekkan muris. Hodokke adagani? 20 tenga guri ele thik ase. Hodokke adagani? Mesak, mesak ole ka suloni beja di ai. Loi ecche mesak. Ado muri jecche puro sotta majoni. 100 tengar dore muri ecche. Hi dor ta huju guni une keji? Hi dor? Jumo huju oi ni igun? Jumo huju de, ami bang pai huju. 1 keji 50. Mile bang nahi sai de, 1 keji lobong nahi. Igun hi huju ene? Hala huju, hala hulba. Bana bisa huju hor. Hala hulba. Sogun hi dor? 50. So loyo. Ei, igun ole huju so de. Ekdom, ekdom sot, ei, sot, sot obak mone gorongotte. Oi ni? Lo na sibe lo. Te pujiyeni hi, pujiyeni hi dor iyeni? He? 10 tenga. Age ni amar gorot? Puji loi ek tara. Puji loi jekkene hi nang hoide jani huju mix guri hebong ai de. Ekdom mane erattun bej sot oide ai. Iyeni de erattun bej sot pange mui. Agoro bodole ole ejani sotta tattun pat pai. Dangorun olode bej gurinei iye loi, era loi gom obode. Suguno era loi. Te iye bekkan ton pat age, ekdom fresh fresh iye. Hi lole? Bahut loyo ja madam. Accha, kamai. Iyegun bai beda igun. Bor bor agon. Pagor bej. Bajaran ecche guri puri no ejir ami. Lare guri guri bonge. Dol dol ton pat pele lobong. Te? Indi matte. Jara lejer dol dol pencilum lo, lo, lo. Sotta, sotta ton pencilum. Ei, sibe ekkere jogar obode tor. Ah, sibe do nuo age. Dada, aji buye paribo hoi. Sin, jobona. Paribo ni, aja gore ni? Eh, da. Paribo ni? Paribo do. Aja BA pass gocche do. Ahi no patta. BA pore loi. Sen hi gora pore de? Aba mui sei dong oi je inni, na, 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 tui ekko hona hingiri gora puribo de, mane, iyettun gora puribo de, o, iyettun. YouTube-ot somine gora pore de, bidiredi. Bidiredi? Studio-t somine. Studio. Studio, YouTube Studio age noi? Ei se YouTube Studio-t somine somi, mane Google AdSense pin apply gora pore de ai. Google. Bini sol noi ne, hi dor bini sol? Bini sol noi, boda sol. Boda sol. Jumo sol ayo. Enjan bai beja hini. Beja hini nei, da. Beja hini nei yo. Beja hini nei, nei, nei. Tenga nei do manuchunor adot de. Ahi. Jekkene tenga adot puribek, sekke tena beja hini hoide. Beja hini nei. Bek. Manuchun tenga nei para. Tenga nei, tenga nei. Se bana sachani hono noi do de. Hi dor he hoto suni? Paba 100. Tar mane 400. Ar besi do noi, ek paba lobong nai. Ami ek paba loi na. Ek paba loi diba. Suni olo paba, paba 100. Te ek paba nai. Aje aro. Aje aro bana. Aje aro olode hi dorot te se ijebe? 150 pare. Ajar hinile 150. 150 pare. De sale more yo ajar. Oi gom gomottun dide na bai? Bekkun gom suguni igun. Te puronun dor nahi? Puron noi, puron noi, puron noi. Puron dide. Ajar suguni 150, hintu ek paba hinile olode 100 oi. 100. Bangalo policy ye iben de. Bangalunore buddhi noi de. Ha, buddhi no thele songsar solibo ni sir hode. Tomar bej bhai, oh, e buddhi na. E? Bishom buddhi ola tumi. Ejan buddhi, oh. Ba. Ami Changmai thogei de bile bej, Bangala thogan nahi de pej. Pej. Sangadik pej, pej ari Bangalo. Thik hoise. Jasote. Ami Changmai hei de hengeri hobor paj. Tui mottun bej hei no janibi. Noi. Suguni goram juni gori di oi noi. Igun sumot dine hebe de, muris dola guri dine de. Muris dola, piyej dola. Sini bahut obbes mui. Sadharonoto ekka gabi dibi. Gabi. Ekdom oke tui mone gori. Gabi do sino jo. Oh, sini hi no sin. Accha, ei ami lolong suguni. Sidol bidol bek peye manuj. Haje oni sidol. Te. Sidol haje. Oh. Ami bek peye do. Oh. Sidol, sidol bek peye. Main do Changma unor olode sidolan favorite khaddo. Oh, oh, oh. Sidol sara Changma un bile baji no pare. Thik agonne ne iyegun? Horopigun hi dor hobo pare? Iye guri un hodok. Sigun. Ei je be 50 tenga ole ni, igun 2-3 hajar puribekkoi. 2000, 3000 obo keji thigi ole. Te gajorun do puro fresh ei somoyot. Je 50 tekke map. Je. Ei diyo. Bijolare ekkan jang de. Ta number huguru ulan ekkan no bijolare. Je. Ne je. Hone ekkan tolon.